comida que guardan para los animalitos. Aquí vamos a ver más. Muchos más animalitos. Bien, mi gente. Miren estos pellizquitos, acantilados, azulitos. Aquí hay verdecitos. Aquí tenemos los colores distintos. Y no quiere cajaritos de estos, pero me faltan mucho todas las mañanas. A ver a los niños. A ver, miren, azulitos. Oye, gallo. Ellos sí donde venden animalitos, miren, a ver. ¿Sabes? Ya están. Para la gente que viene. Hola. Hola, hola. Oye, el gallo por ahí. Está dando comida. Mira, qué belleza, mamá. Mira qué rojo. Hola. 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 Hola, hola. Mira, hola. Hola. Mira qué bello. Ahorita vamos a enseñar dónde están los gallos. Mira que no. Hola. Hola. Está rico, el aire acondicionado. Mira estas son las palomas. Mira que son blancas. Mira palomas bien blancas, blancas, ¿no? Caballitos están aquí. Mira caballos. Mira otra paloma ahí. Mira qué extraña, mira el gallo que canta. Bueno, pues están cantando. Esas son las que están cantando ahí. Mira, mis palomas blancas ahí. Mira esta gallina. La gallina mira que bonita. Mira. Mira cómo me trae. La gallina. Mira la gallina. Ahora mi gente vamos a ir con lo que hablan aquí. Hola. Hola. Bien verde, verde. Hola, verde, conejito. Verde, verde. Hola. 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 Me gustaría que hablara para que lo oyeran. Hola. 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 ¿Cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Hola. ¿Cómo están? Dime. Dímelo. Dime. ¿Cómo te llamas? Y allá, quizás se ve de mi. Mira. Hola. Hola, hola. Pero está de cabeza ahí. Hola. Hola, chiquito. Hola. Hola. Bien. Hola. Espero que les haya gustado el video de los animalitos, de las aves preciosas.